Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 8 tarík Disembar 2024. Aijjar hóboror surhí. Indiyar Rohingyar zulum hána finar ferecan. Bormar military kaunsilor bútor toiyari baár decóre saibar ezazot. ARSA Mog bagir direct lara hámla Mongdo cóoror. NUG r hókumotor UN or ambassador toiyari ek bosóror zimma. Dóun Koriyar president hamottú lami zaibar kucíc. Bormar hálotor tahkikat gorí Amerikanar profesoror mot. Rohingyar fuaindor kitab Bormar yadgarir. Myanmar Arkan State or bútottin 2017 de 2024 or modde genocide háiyona Bangladecottún Indiyar modde toitta sahara loiyé de héndilla Rohingya refugee ókkol Jammu Kashmir or modde 500 hañsó foijjonto Rohingyar family ókkolor electricity current de fanir line bon gorí diya giyé buli yó Jammu Kashmir or modde asé de hókumotor daittor hottún elan goijjé de híyanor fúañtiyona. Héndilla Indiyar modde kessú Hindu de siyasi daidor ókkol miliyona mozlum Rohingya de héndilla Bangladeshi ókkol Indiyar bútore asé de hítarar uore becá-becí zulum gorí zaibolla de ar fanir line de current line bon gorónor zoriya Jammu Kashmir or modde asé de Rohingya ókkolottún bicí muckil ói giyé goi buli yó ferecanir sáte Arkan Times or modde report goijjé de híyanor fúañtiyona. Héndilla Jammu Kashmir or modde asé de minister Ahmedor torfottún Rohingya ókkolor uore current de fanir line bon gorí diyé de yián ekkán bicí ferecanir mamela ar inor dase modot gorí zaibolla buli minister Ahmedor torfottún elan goijjé. Yián óiye de India report. Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or torfottún 2025 noiya bosóror modde decór razar president or bút goríbo de íbar modde decór bútore de decór baire asé de dai ókkolore bútor babote mamelare tahkikat goríbar ezazot diya zaibo buli yó Election Commission or daiyor zimmadar Ko Ko torfottún aziya Naypyidaw or modde kanuni elan goijjé de híyanor fúañtiyona. 2020 modde bút goijjé de mamela inore no daháile yó ebaror modde 25ot bút goríbo de íbar modde Military Council or torfottún baár decór dai ókkolore hon torikale bút goijjé, hon kanun loiyona bút gorí zaibo, yiánor uore elan gorí aile yó China de Russia torfottún Military Council e bút gorí de íbar modde modot gorí zaibo buli hoi elan goríle yó héndilla baár decór torfottún military e bút gorí de híba bekanuni buli hoi elan gorí de yó asé. Ehónor time or modde bút goríbo de híbar modde decór bairor manúic ókkolore yó ezazot dibolla buli military e kucíc goríle yó bút íba bekanuni hísafe dahá zar buli yó siyasi daidor de hátiyar dóijje dai ókkole military hélaf abas tuler. Yián óiye de RFA report. Myanmar Arkan State or bútottin nizor hókolla buli hátiyar dóijje de freedom fighter ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army de héndilla Mog bagi dai Rakhine Army loiyona Mongdo Haindafara Ngakaka nga teromorot loibar hálotor modde becá-becí larái óiye buli yó Mog bagi dai torfottún elan goijjé de híyanor fúañtiyona. Mongdo Haindafara Ngakaka nga teromore Mog bagi daiye aziya ratiyar modde kobza gorí loi faijjé buli hoi hóbor ókkol neeli aile yó mamela yiánor uore aijjó Mog bagi dai torfottún honó kanuni elan no goríle yó héndilla Haindafara Ngakaka teromor military chief Thaw Rein Thaung hoó de íba de héndilla Rohingyar torfottún military modde hátiyaror training di de hítara loi doriya farai dar goijjé héndilla hálotor modde hóbor ókkol neeli aile yó ehónor time or modde Mog bagi dai ARSA loi larái solodde híyanor fúañtiyona. Haindafara Ngakaka teromore Mog bagi daiye loi faredde óile Mongdo cóoror modde asé de Rohingyar youth ókkololla becá-becí zanor de ferecanir luksanor mukabela gorá foribo de héndilla hálotor modde dhoror modde asé buli yó ferecanir sáte Mongdor bútottin Arkan Times or modde yó report goijjé. Yián óiye de Myanmar RSA report. UNGA, United Nations General Assembly boitókor modde mocuwara goijjé de íbat Myanmar NUG, National Unity Government hókumotor UN or ambassador Kyaw Moe Tun ore UN or torfóttun noiya bosór 2025 olla yó aró ek bosór zimma diya giyé buli yó aziya NUG r hókumotor torfóttun de UN or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti. Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun UN or modé military torfóttun ambassador dibálla kucíc goijjíl de mabala híyanore ruká giyé, NUG re cúzuk diyé de híyan ekkán becá becí kamiyabir torof hásil gorí faijjé buli yó NUG r Health Minister or torfóttun de Human Rights Minister or torfóttun aziya kanuni elan goijjé de híyanor fúañti. Muúmikká NUG e military re hótom gorí federal democracy de decór bútore cánti boni aibólla buli UN loi miliyóna lagatar modé kucíc gorí zaibou buli yó NUG r hókumotor torfóttun elan goijjé, aró UN ore bicí cúkuriya gán adai goijjé. Yián óiye de UN NUG report. Don Koriyar hókumotor President Yoon Suk Yeol or torfóttun decór bútore military kanun de power coup goríbolla kucíc goijjíl de héndilla kanun zari goijjé de hálot loiyóna híbar hélaf party asé de parliament or modé bút goríyóna híbare zoldi hamottú lami zaibólla buli hókum goijjé de bútor hálotor modé híba mazé maijja asíl yó ehónor thaimor modé People Power Party, PP r, Yoon Suk Yeol or president or hotá hoiya zimmadaror torfóttun muúmikká Don Koriyar President Yoon Suk Yeol ye military kanun elan goijjé de híyanor modé fura decóitta ókkolottún maf saiyóna muúmikká híba power ttún lami estefa dibou buli yó aziya kanuni elan goijjé de híyanor modé parliament or modé híbare hosúrbon dilé yó kamiyabi hásil gorí farilé, lekin híba power or modé muúmikká no tákibo, power Don Koriyar modé noiya banaibólla buli kucíc gorí zaibou buli yó hoiyé. Ar híbaye military kanun elan gorí baade fúañti fúañti bon goijjé de híyanor modé decór bútore, decór baire zimmadar ókkole cúkuriya gán adai goríl yó, lekin híbar life or lakkán bicí hosúrbon nozoror modé dehá zadde hálot loine híba hamottú zoldi lami zaibou de híbar party r torfóttun aziya elan goijjé. Yián óiye de Don Koriyar report. Bormar hálotore tahkikat goríya Americanor professor Mister David aziya mara giyé buli yó híbar family r torfóttun ferecanir sáñte elan goijjé. Mister David military council or torfóttun power coup gorí Rohingya lóti cúru gorí Bormar bútore decóittar uore becá becí zulum gorí aiyé de híyanor fúañti power coup goijjé de híyanor modé Bormar luksán ói zagói de héndilla hálot loiyóna military ókkole gorí aiyé de híbar siyasi loi báfa sinta loi elan goijjé. Ar híbaye Bormar bútore democracy de decóittar fúañti sáñt dibolla de héndilla Americanor torfóttun muúmikká becá becí lagatar modé Bormar uzu democracy boni aibólla kucíc gorí modot goijjíl de híba Mister David aziya mara giyé de híyanolla buli Bormar decóitta ókkololla bicí ekkán ferecanir luksán buli yó Americanor report motafek zana giyé. Mister David e Rohingya de Bormar decóitta ókkololla bicí sinta báfana goríto, zibáye Americanor modé lamba thaim foijjonto Bormar decólla báfiyóna military ye power coup goijjé de híyanor uore yó bicí hosúrbon diyé. Yián óiye de Bureau Report. Myanmar Arakan State or bútottún genocide háiye de héndilla Rohingyar fuain de miliyóna Bormar bútore hon torikale hálotore boni aiccé, hon torikale zulum goijjé, Bormar bútore ki ki hálot ókkol guzoijjíl, héndilla hálotore zanit faribólla, cíki faribólla buli The History of Myanmar buli hoi kitab uggúa sába giyé. Ar kitab lekóiya de kitab sáboiya Mister Muhammad Yusuf de, Mister Muhammad Faruk de, héndilla Mister Abdul Ghani yó ar híbar modé cámil óiye de yián zana giyé. Héndilla The History of Myanmar kitab ibáre Rohingyar gura youth ókkol, héndilla Rohingya ókkolottún zanibólla, cíkibólla mone hoódde tákedde óile, ar kitab ibáre onorattún loibólla arzu tomanna tákedde óile, Mister Muhammad Faruk loiyóna contact gorédde óile kitab ibá faibó buli yó kitab sáboiyar torfóttun elan goijjé de yián zana giyé. Mister Muhammad Farukor contact number óiye de Bangladecor 01404399406 number ibár modé call gorí Mister Farukor hañsé doftor faibó buli yó hoiyé. Yián óiye de Rohingyar Youth Student Report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.